Te zindigót táki nofaribá hoódde, híyan ó noóibo hotá. Ziín 78 rifuzi, 92 rifuzi, 19 rifuzi, hítara zindigi bór zuk zuk bóri táha foribó Bangladecót. Fúno uddú maincé hotágan ekkán, mui hoómodde hotágan ekkán amól goijjó. Amól goijjó gom gorí ore fúinno. Ene fúni sai motor hanottú, ek hanottú gole, ek hanottú nele diddú. Kiyólla Bormar sorkare gelde macót udda hoiyé de no, Allahu Akbar, boro maiyafua uggúa aiyé. Añára itaráre loiyum de, e manúic, ze manúic hámica eçé tákil de manúic ówa foribó. Bormat baf dada soiddó guccí eçé accíl de héndilla manúic ówa foribó, hítara loiyum de. Te hotá eddúr loi buzí faijjó, buzíba bóli acá gorí rain. Tóile manúic eçé tákite baf dadar asá diya no foribó. Lawakar endoso saran ziyán diye híyan diya foribó. Baf dadar zibá niki tin hóikka foto asé híyan diya foribó. Híyan di bekkúnottú accí. Yián endoso saran hoddin, e tin hóikka foto hoódde, ail kath hoódde, hín di bekkúnottú accí. Hín sára manúic ebbe hórar lage de íbattú accí. Yián bála gorí hoói fari. Hín de de zobanar mazé añár baf iya ukathá yo no, Ruwasí girir zomana. Ruwasí girir zomana, añár nana Moli Acáror zomana, Kuurkálir ukathá accíl. Ruwasí giri accíl de. Hé zobanar mazé añár bafe, añár nana Moli Acáror zomana hono Bormí solom no. Añár bafe hamín, añárar farar giniri, Kuurkálir gin añár bafe goijjé de añáttu tháar asé. Yián hoóidde kiyólla, foto hóran no niyo, dó fail de yián zani de tolla. Te ehón kiyóttu nai. Te Bormar sorkare to hono hotá yián no hoibó de, ói tor asá asár mazé, tor morangor mazé, tor foto asé. Yián Bormar sorkare no hoibó. Hoilé to hoó no forer, alhamdulillah. Manúic bekkún zagi faribó. Te ehón manúic zagi no faribá, manúic zagi no faribá. Bangladecé hono tuáñrar yián no hoódde ki, tuáñrattú e Borma sobut wagaira asé né, yián fusár no gorér. Háli ki hoór, tuáñrattú zagói foribó, añára age 2 lak maincóre age diyum, keén keén gorí saiyum. Ó, fozoror mazé mas ziyat dile, héçe ziyat táke né mori zagói yián saibó de uwá. Eçé fozor Bangla Bormato bainde. Fozor Bormato bainde. Eçé foila hodún dibo ya 22, 22. 22 hoóde eçé añára eçé gudam mazé 22 dile hoóde bekkún mori giyói. Eén hoóde endilla uggúa okto asé kiyá, hoóde gorom bicí foijjé de 22 mori giyói de. Í hotá buijjó báiyain? Tiyaiye foila 2 lak dibo, hín ziyat táke né morone saibó de. Héndilla manúic fara asé néki? Eén nái. Te hotá óilde, baiththát hotá, Ataulla, Alekin Jamateriya, Alekin Abu Ammar Jununi, Alekin Abu Ammar Jununi hoiyé de rasta híba dóra foribó. Híba dóille faribá de zai, ar noóile zai no faribá. Iín aijja bosórottú bicí ór hoóidde. E 224 komiti banailó de yá, tarár matár mazé gugúille de. Tarár matát gugúille de na, tará kiyór komiti banaiyé de? Tará kiyór komiti banaiyé de? Tará hoódde añára larái no goijjúm, ripartison goijjúm de. Te larái no gorí ripartison Mogore dogói, Mogore zoó na. Mogore bar zat di faribá, Mogore zerfuain di faribá, be zaiyóre. Ar honó ham nái eçé. Ar honó ham nái. Iín kiyólla komiti banaiyé de? Híba zaigóre arna komiti banar, baade 224 komiti banar, fañszoinna komiti banor, yar mota horóttu ki Dilma moidda ofis banaiyé. Rastori loi golla Dilma moidda. Dilma moidda ki eçé? Dilma moidda eçé ki? Arna hoddin eçé ki? Baade te 224 komiti hoddin eçé ki? Híinor zimmadar óile hone kissú gorí faile Bangla sorkare goríbo de. Tuáñra keçe hán nagán maincóre zulum goríballa uthó uçódde? Kiyólla uçódde? Ki de tuáñratte? Tuáñrare hone saport goródde? Itarare saport goríya ó hoóilan de un. 73 fúzi, 78 niri, 92 fúzi, ei 79 fúzi. Kutufalongor iín na, Kutufalongor iín, ar kessú tóra gorí giyát asé ya, musuni dun doinna, héçe hodún manúic asé, iíne gorí ore ham iín goródde. Aró nizam mari gorí tar 2000, ebbe homot 2000, 2300, Arfat, Muzdolifa, Mina. Iín tará bála gorí siní. Tóile age de añára bicí bar hójot, fottí bosór hójot zaitam. Honó maincór, honíkar, honó córikar, morikar ham tam no goittám. Te goríya to goijjé. Te ehóno manúic loi zai dergói. Tolob hodún 2000 thiañ, 2300 thiañ. Itará hoódde, 1200 thiañ dóri goríbi né, hé tuáñre 200 thiañ diya foribó aró. Ite boóriye, ói aññí toré 200 thiañ dilam, 1200 thiañ óile 1200 thiañ di goijjúm. Ite hamot giyói. Óre diyé dé hodún di? 2000 di, 2300, 2200, 2000 dun di diyé dé. Te argún e dalal óla hái feledde. Aijja no, ín abba aijja eçé añára Mokka Córif Borma ola aiccé lóite goródde ham ín. Borma olaye Borma olaré goródde. Tóile añáráre zibá rifuzi mazé dóttor giya dilo dé, 2017, 18 mazé Luzana goilló dé, ekama dilo dé. E Cílkalir Noiya Farar, boiddo halor fua Belaiya, Belaiya tikot dilo, ekkán 200 thiañ, ekkán 200 thiañ dóri tikot dilo. Tóile 200 tikot zattú faiyé te Luzana gorí failló. 80,000 Bangladecí maincóre thík fas, itará ekama diyé, 80,000. Ín hone hoiyé dé, e zibá Uttor Raimmakhalir Bodor Alom. Bodor Alom ibá GRC, ERU GRC, GRC r membar accíl ite. Ite zobanar mazé, ite eçé tákite, ekkánor mazé forisoy óilam. Ite hoóde endilla endilla 80,000 hoóde manúic, Bangladecí manúic hoóde eçé ekama loiyé. Te eçé de membar taiyó accíl. Ó zibá niki thukin diyé dé, ekzonottú 200 thiañ dóri thukin diyé dé, e komitir mazé taiyó accíl, eçé accíl, ahérottú te dai óiye dé no né, te giyé dé 4, 5, 6, 7 bosór, 8 bosór. Ettu giyé dé no né, nai. Tin añára óilde añára Borma olar ekkán fitorot. Añára Borma ola, añárar eçé hotá moulovi sáb ókkole hoóde hotá hoóde fúniwa. Insánor mazé bóle zedúkkun Allaye januar ókkol banaiyé, januaror nosol asé bóle. Honó maáin no goijjé bóle, añáre hoór fala, tuáñre honó aññí, honó honi goré, honó no gorí. Añáre aññí hoóidde. Nosol, añárar nosol, januaror nosolor bútottu. Kissú gorur nosol, kissú mucór, cúoror nosol, beci issá gorur nosol, cúoror nosol, héndilla bagor nosol, héndilla toká beci buli hoó. Fúnni de aññí. Te añára eçé ar Borma ola manúic, manúic héndilla. E ki, eçé Bormar mazé fúde yar nasa kaira dhak neiliyóre, ó mare, ki goilló de dhak ola? Nam dóri no hoór, nam dóri hoto fusár goillé hoiyúm deri, honíkka to fusár gora fore, na, hono loile dhak fusár goillé aññí hoiyúm deri dhak. 1 lak 20,000 thiañ de tana cókot dhak ailló goi de. Ela dhak lo dite hoóde añára eçé hoóde hotá hoóde wa. Horof sara moóri bóle torof sara zomidar. Ite horof sara moóri yó, torof sara zomidar ó. Te te ere dhak ainnoi. Te loiyóre goribore fana gorí felailó deri. E zaga zobin loi felailó añárattí. Zaga zobin loi felaiyóre yó. Hítara zar zobin tare cac dito. Ek házar 500 thiañ dóri dito de. 500 thiañ dóri dito de dhak zobin ín. Ela dalal uçiyóre hoóde añára hoóde 2000 thiañ dóri diyum. Nemer mu dhakaiya añáre. Zobin bec bák añár. Bec bák no, sair bákot tin bák añár. Ar bák maincór de híin ó añár nize baze zimma gorí óre maincóre loi ditam. 500 thiañ dóri golaile aró 1 lak faida tákito. Thañgor dan diya no foitto ibar. Ela tabbe luçiyóre hoóde, añára hoóde edún 200 tiañ dóri diyó. Ó bazi ókkol, mi e bosór gora dana zalai félai, mato hoóde beci boluwa zobin accíl eçé. Busidongottú ainná ze biddan in, añára eçé de gora dan nai, fosik gole gora dan nai. Zalai félaiyi, zalai félaiyóre, tabbe óle 2000 tiañ dóri di loilo, Kuurkali Kaicca hoóde íte loilo de, ire beriya. Nam dóri or Kuurkali Kaicca ye loilo de. Te loiyóre nemer mú moró dhakaiyé. Hoóde mamu, ekka gorí ar añár bisar gán gor, ó mare. Mui de hé to dhoór manúic no, nemer bisar gorí fare de homor bandilla. Uggúa miyadho hoite hoite hotá buzai de óiye, añí hotá no zani. Hoóde no, no, tui faribi. Te ki hora de bisar ar to gorí na tóile, añí hoó na tóile tui. Añí en gorí hoói, tui tai gorí hoói. Añí nemere mazé uguito fori salam no goittám. Uguito fori ore salam gora fore nemere re. Zedukkún moulovi ókkol asé, bekkúne matát tekka, górot taatoli de matát tekka ze folle fole. Ita ore zade. To hotá hoile de lamba ói zagói, to keén goittám? Baade hoóde añár zobin ni, te zobin nemeriye loi félai itar no yone. Horon zobani félai bitarar. Na sakar mita zogói. Hoóde añár zobin ni hoóde lagai. Hoóde ki bec diti tare diyum zobin, naki hom diti tare diyum? Na foila hoiyé de, ki zobin hoóde foicá hom diti tare diyum, naki bec diti tare diyum? Sai bisar gán gor sai. Ze zobin loi do, añí zobin ó ar añáre bisar de de bolte. Nemere mú. Ta hoóde zai bec de tare diya foribo re. Te more bisar zon motto hókkan hoó no foribo na, zobin tar. Te hoóide ó bazi ókkol, añáráre diya tabbe óle añáráre duniyait hái felailo de, hái felailo de, mari felailo de. Añáráttu anoile decóttu dan foitto, dan foitto. Tabbe no óitto buli dan foitto. Yar rifuzir kemfor mazé kella gora foredde, yar rifuzir hotá Allah hoi za foredde. Rifuzir kemfor mazé ite ukar dinna, ukar dinna uçiyóre tare óde óde Borma alaiye Amerikanottu aniyóre raza banailo de ya. E kakiya Saudi Arab, kakiya mazé aiyóre miting goillo de, tare raza banai dilo de. Raza banai dilo de. Te ki goillo de? Te ki goillo de ki? Buzi falla tala hotá añáttu lamba gán hoiyó za fore. Tar kenzar mazé bole foila cúrur mazé ziba niki, ibare ki hoibo de? Añí ERU, ERU torfóttu bole tara hagos diye de, ane kenza diye de, anot. Sairgán corotor mazé bole fisor gán asé, akéri gánot asé de, tui Bormar sorkar loi hono kessú gorí no faribi. Bormar sorkar loi ulda hotá hoi no faribi. Héndilla leká asé bole. Hín hone hoiye, e Amerikanottu Marshal Muhiuddin hoó de ite hoi, ibare hoiye de. Ibare ki dei no fare, ekkán dahái di de anara, ibare dei no fare. Ehón maincé dei no fare ibare. Tóile ERU ziyán komiti ba añáráre Malik Abdullah ye banai dil. Híba táite de kessú hona kán óito. Duniyaittú de Allah ibare loi giyói goi. Híbar thaim furai giyói, giyói diri. Tóile ela Bormar hókumot de kessú gorí no fari buli hoile ya hagos iyan ma leká tákile e ERU torfóttu. Iyan keén óilde ó bazi ókkol? Iyan keén óilde ya? Iyan keén óilde? Ite ERU ttu hagos loiyóre ziri fuan furai dilo goi de. E Rezaiya, e Rezaiya. Iín insane goribo de ham né? Alekin Jamaatullah, alekin e tohono Musolman maribálla uiththé de no, Mong maribálla uiththé de. Tói Mong mariyaré tói ki gorí tui ebbar duniyaittú hótom goríbolla gele giyós? E Rezaiya, e Rezaiya, iín ódde Bangladecor sorkar loi biriyar onore goijjé de. Iye RAF óite, APBn fulic óite, baade ARSU, Mog bagi sare kúlde berai dóri onore maijjé de. Ítara alekin Jamaat uiththé de Mogore maribálla, Musolmanor hók loibálla uiththé de. Íte de hono ERU r hók loibálla uiththé de no. Iín ki goijjé de tara ham? Hín zaige baade lati fite no ar matta. ERU r komiti banor, 220 zoinna komiti banor, fañs zoinna komiti banor, ya horote Dilmar moidde uiththé. Tarar ki hók asé de ere? Tarar hók ki asé de? Ó Bormar dalali tabbegiri híin ó doóde, eçé ó aijjó ere kempot aiyóre añáráre búladde also, hodún cacbác gorí hoóde manúic ónore tuáñra edin duk dódde kiyólla goródde, kiyólla goródde. Te eçé goilló de, ei ARSU, inor bena gujjali óilde ARSU. ARSU uçí baade ziba 78 rifuzi óil, ARSU zoriya óilde ya. ARSU walaye dhakai dhakaiyóre aner. Montor bicí sáaijjo goijjé ítara. Hon tará ARSU wala ítarare ebbere añçi no fare, ítarar kulut gorí loi giyé. Kulut gorí loiyóre gorib fún gel goi ni, ar tuáñgor gúnore táite no dilo. Iín fottí to hoó mui. Añí to mucór zak loi no fare, mucór zak loi gel goi de. Mucór zakkún Cámlafur zaiyóre dóra foijjil, failam. Ar baade eçé táite no de, raitta aniyóre gunda ókkol aniyóre gór sóol goittum. Tarfore tái no fari, da, Bangladecót dagó foijjé. Iín ARSU wala zoriya no, añárattú rifuzi ówa foijjé, añára ówa no foitto to. Kiyólla untú háiddo de dinde tará zane. Duniyaiye háiddo der, manúic faraili bótor háiddo der. Maincóre hoñsuli loi dourali nodda asé. 92 gua mazé. 92 gua héça suidir fuain. Eçé hommol hun margé, eçé kiyá hun maite halar fua, hala, hala ma asé do. Hoñsuli loi douraitó mui. Tíbar mazé 92 gua de no zai goi. Añárattú gua zago foijjé. Ó, tui añáráre hábaibi niki? En hoitó. To bazi ókkol, uasa no hotá bekkúnor done, bekkúnor hotá fúniyo. Ekkána hotá besa za de engila gorí hoiyó na. Hotá lage de engila hoiyó na. Rong lagaile ki óibo? Rong laga hotá loi de no re, bekkúne rong laga de de. Lagaiyar ore rong laga de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.